semuanya roboh terbang setembok-temboknya. Video amatir ini memperlihatkan kondisi sekolah dasar milik Yayasan Insan An-Nawawi yang berada di Kecamatan Metro Timur, Kota Metro Lampung, dalam kondisi porak-poranda setelah diterjang angin kencang pada Kamis sore lalu. Bahkan atap sekolah bermaterialkan baja ringan juga terlepas, tersapu angin hingga beberapa bagian tembok sekolah juga ikut roboh. Peristiwa ini terjadi saat kondisi hujan deras disertai angin kencang yang melanda kota Metro dan beberapa wilayah lainnya di Provinsi Lampung. Meski sempat membuat panik, beruntung tidak ada korban jiwa dari peristiwa ini. Baja ringan yang roboh gitu, itu memang baja ringan ini ada di atas lantai 2 yang awalnya adalah dak gitu. Nah itu roboh karena memang kemarin ada angin puting beliung dan hujan yang sangat deras disertai angin yang kuat gitu. Akibat kerusakan parah yang terjadi, pihak Sekolah Dasar Insan An-Nawawi Metro mengalami kerugian mencapai 50 juta rupiah. Tim Liputan Kompas TV, Lampung.